Tiprasa Thansani yapri panda khlaijakha Yachrai Hatiri Community Hall nogo. Pandao thangwi manjakha borom gwnang NLFT President Prosenjit Debbarma tei NLFT ni adongrokbo. Pandao kok narak thani NLFT ni President Prosenjit Debbarma sawi khnarikha thansa ma tongnai joto lukurokno hinwi. Changma, tongthokma chini ha, kusung kusung o naithokma. Abo bai bwsa tongo songkhe, songkhe bai chini sal thangbai dului, hasing. Ba wngkha chini Tiprasa Thansani yapri o panda khlaimani, chwng jagai jagai jara chwngno ano, je kwbangma bororokni bagwi ang thangwi khlaima tongo, teibo waiting list o tei 10ta jaga tongkho, ano nasigwi tongo, o pandano phai khlai di hinwi nai. Phaidi chwng mul uddesho Tiprasa tamni bagwi thansani yapri hinwi chwng o kokno sanani nangkha. Chwng kwdwk paranwi, sal kolok paranwi, chwng kwbangma nasigwi naikha, chini Tiprasa dopharokno. Tamni bagwi ma nasik kaskai, tamni bagwi chwng ma nahar, tamni bagwi chwng election o vote di rohor. O vote di rohormani chwng kwbang kukno failure nukjak phaio, chini bukung bara, wngthai bara, muya salai rokni bagwi nai. Phaidi chwng obono sinani thana nangnai, o Tiprasa thansani yaprini bisingtwi se chwng bwskango yapri senani nangnai. YouTube rogo norok nugwi tongna, saboni ha rok hinwi singjagwi tongo. Yango comment khlai laio, nwng tamo khe tong, tani salaiya hinwi no. Nwng khe borok thwi tongsa. Nwng aswk Tiprasano hamjaknai, nwng aswk dophano hamjak tongkha khe, phaidi chwng bai baksa Tiprasa thansani yapri sebaidi. Ang tini o horo tongwi, chini lukurok bwskango ang tini sai thango. Ang kebo bai rajniti thwngnani bagwi ang tini o jagao norok bwskango ang kok saya. Chwng Tiprasa thansani yapri, o yapri hwnkhe Tiprasa hamkraini yapri, o yapri hwnkhe chwng halok kahamni yapri. Chwng kaisa bai kaisa hamjagwi tongnani yapri. Chwng kaisa bai kaisa chubanani yapri. Chwng tini simi obono je o kami amchaini borok lukurok ani obono koimung phaidi bwskango tiyar tongdi je borok chwngno thokiwi, chwngno nasinwi, chwngno sejawi tongnai borokno chwng bahai khe o thansani yapri bai swlai man chwng ma uansuknai. Norok jotono sai manna, kebo abo bwswk phai phai wngya rogwi tongwi tong phano. Chwng bo 4 tarik September 2024, o 24 ni salo Delhi, India government bai, Tripura state government bai chwng accord khlai yak bai thang swiwi chwng nongkhorwi phaikha, chwng sal kwthang barogwi chwng phatar hao tongwi tongmani. Abo khe ani bagwi de tong, tongya na. Samni bagwi tong, chwng Tiprasa dophani bagwi, Tiprasa thansi yaprini bagwi tongwi tongmani. Phiya ba, chwng ma phaikha, chwng ma nongkhorkha, abo norok jotono sai manna. Chwng abono sanani phano naio. Chwng thansa kwrwi hwnkhe chwngno kebo kiri glak. Chwng Tiprasa thansani yapri ya hwnkhe chwngno kebo lachi glak. Chini hao tongwi se chwngno kaisa wngwi ma tongo. Tamni bagwi chwng thansa kwrwini bagwi. Chwng jodi thansa tongkha hwnkhe chwng kaisa wngwi tongna nangkha nangya na. Jang jani ichha, jang jani muchungtwi je chakri khe hinklai thanglai tongkha. Boni bagwi chwng chapjakna nango, chwng Tiprasa thansa, o thansa ni yaprino chwng joto phai phai oro omo hai panda rogo phai manjagwi chwng thansa wngni nango. Chini kokthai rokno norok khwnawi kami amchai rogo lukurokno je phaimya, kebo nogo tongmani rokno obo chwng kok kwchardi, je phaidi chini last, chini obono chwng kaisa Tiprasa thansani yaprini bising twinai, chwng bahai khe Tiprasa dophano hamari rwi mannai, chwng joto pal khe malainai hinwi ma sanai. Phaidi, ang obono sanani muchungo, norok kwbang kok nugwi tongkhana, ang thaichukno tamni bagwi sa, chwng tam bagwi buini kechen. O kechen, jeba yagra naharwi naidi, simi TSF dara YouTube upload khlaimani chwng bui bai sajajak, bui bai naslajak. Himnani jaga phano manya hinwi YouTube rogo nugwi tongo. Himnani rwya. Are nwng kaisa system twi tongna nangnai. Nini system se kwrwi hwnkhe ba, nono sabo himnani rwnai ba? Ha? Abo kaisa nwng himna nangnai. Tei bo bongkho, haste baba, mo Tipra Motha no se swbaina nai tongkha tei hinwi oro baksa hinlai thung. Are tamo kok tongo. Chwng keboni party no sejanai, keboni party no swbaina thangya. Baijanbari o kaisa program thani party ni borok bongya panda o ta thangdi hinwi nai kebengo. Kami rogo kebengo, kami rogo sao. Ang Tiprasa ya da, ang sakni bagwi de chirigwi tong, ang Tiprasa thansa ni yapri tangwi de chirigwi tongo. Norok nukkhwna, Baijanbari playground amchaio. O neta rok sak bai sak, kaisa bai kaisa seja laikha. Abo ang de phang sejai, nini party bai nini party phang sejai le. Chairok phunglai kha le, yang nukhungo hwnkhe, borok bising habwi, muikhwtwng phunwi, hatio thangwi phalwi, chai ma tongo. O Tiprasa neta rok borok sai de man, maya na? Chwng aboni jobab rwna nangnai. Chini vote ni mullo, kaisa mullo, belai nangkukmani mullo. Chwng o vote no, o election no, chwng phainai election, any election, jekunu election phano wngthung, chwng bono jobab rwnani nangnai. Chwng tai thokijakliya, chwng tai thokijakna riliya. Ang joto din norokni bwskango tongsa, ang nirok bai tongnai. Nirok bal bai tongdi, Tiprasa thansani yapri ni lamao tongdi, joto swrai swrai wngwi ma thangnai o thokairok. Muitongo hiya, Thokai film Agartala Rabindra Shatabarshiki Smriti Bhavan-o release wngkha. Ang ah jagao special guest hisabe borok ano invite khlaikha, ang thangkha. Aro borom gwnang minister rok bo manjakjak, tribal director rok phaijak. Ah jagao obono chwng o film no twinai chwng analysis ba uansuknani dorkar tongo, analysis khlaina dorkar tongo. O thokai film tamni bagwi khlaijak kha? Chwng aro kwbang kok sini thai tongo, sijai tongo. Nwng bai ang jodi o kaisa bai kaisa chubalaiya hwnkhe chwng bahai khe chaya tongthai mannai? Chwng NGO ni through khe, NGO ni bisingtwi chwng naithok khlainai, chwng sak sakno tisai thangwi mano. Chini borok hwnkhe tamo tabukno manwi tabukno thangnani naio. Haini bagwi chwng kha ma loknai, kha lokha, tei kisa ma naisinglainai, norok chwng bai chini National Liberation Front of Tripura Hastepha Foundation bai norok kwrwngwi tongdi. Chwng tamo khlaiman Tiprasa dophani bagwi ang nije soyung chai tongwi tongo. Aphani bektigotoni bagwi ang chai tongya. Ani nukhungni bagwi ang chai tongya. Ani sudu organization ni bagwi ang chai tongya. Abo joto Tripura ni Tiprasa bwsarokni bagwi se ang chai tongwi tongo. Sal phaikhai, phung naikhai, uansukna nango chwng, bo thangwi thangwi tamo khlainai, bahai khe chini Tiprasa rok sumsoknani yakarna mansinai hinwi nai. Phiyaba, kwbangma borok nono thokiwi, bono thokiwi, tamo khai bo kok kupulung wngo. Nwng khai agini slai phano tei tola khlai, khlai, khlai wngo. Kwbangma minister phaikha, chini o Tiprasa amchai area ni nogo tin kwpla watwi thok thok khlai tongo. Nwng nukha o Tiprasa leader rok? Nwng nuknani nangnai abo. Nwng chubana nangnai. Nono chubadi hinwi se chwng vote ri pass khlai rwo. Nono aro tai chwngsa kaisa tongwi tongwi di, AC bisingo habwi tongwi di hinwi rohorya ble. Kami amchaini hamkrai khaidi. Naikol di hinwi se nono chwng vote ri pass khlai rwo ble. Rohorya khaidi rohorna ble na. Phaiwi, chwng obono sanani thangna naio. Tei bo chini oro accord no kisa swbai sawano, chwng aro chaita group tongo. O group tabuk chwng ringwi tongo. Chwng thansa khlainai jahate o chaita group no project swnamwi nai, O project no lukurok thani twlang thanani bagwi nai, lukurok no bagwinani bagwi nai, lukurok no manthai rok no manina bagwi nai, ang chithi swikha, kintu o chithi ni response rilaiya wnglai tongo. Phiya ba BB group borok hwnkhe chwng bai communicate tongo, jora jora chwng kok salai malaio, bahai khe chwng o project no implement khainai. Baksa sao ani to kuti ni se kok salai tong se rinai nai. Ani jora jesa kuti phai to chwng abo bangna tongnai ble. To bagwi na kiphil de rohor lai nai tamo khinai. Aboni bagwi Tiprasa lukurok chini takhuk tei bukhuk song ani slai okra tongra bohrok kobokna muchungo. Khama no jainai jora tini phai khna.